à l'abolition de la traite des Noirs. Terre aux noirs habitants, climat mystérieux, Afrique qui, rebelle à nos pas curieux, de plus d'un Mungo Park enseveli l'audace, que de fois, en espoir m'égarant sur leurs traces, je visite ces bords où les cieux bienfaisants, au milieu des flots, ont caché leur présent. Ces cités, ces forêts, ces lacs intarissables. Là, non loin du désert, vaste océan de sable, qu'agitent de l'Atlas les brûlants aquilons, des fleuves argentés baignent de frais vallons. Le rocher ceint son front de bananiers fertiles. Près du repère affreux des tigres, des reptiles, bondit la gazelle et le zèbre indompté. Et, du marbre avant l'errante avidité, le nègre, sur la foi d'un talisman prospère, ose semer son champ, ose être époux et père. Mais l'ignorance, hélas, voile encore ses regards. Ah, si le génie des lois et des heures, niché à tes enfants révélait sa lumière, si, de ce don sacré libéral héritière, l'Europe, trop longtemps, sourde au cri du remords, l'Europe n'est pour eux que les fers et la mort. Voyez-vous ce vaisseau qui sur les mers profondes vogue du Sénégal vers ces îles fécondes, où pour nous des roseaux coulent un miel savoureux. Il emporte à l'exil des captifs malheureux. Dans ce cachot flottant l'avarice inhumaine, plus serrée qu'au tombeau, les presse et les enchaîne. L'air mugit, la mer s'enfle, et leurs membres heurtés sur le bois déchirant roulent ensanglantés. Un vertige inconnu, triste enfant des tempêtes, promène ses douleurs dans leurs flancs, dans leur tête, et l'amour du pays, en fléau transformé, fièvre avide, s'attache à leur sein consumé. À chaque instant, la mort au fond de cet abîme descend silencieuse et marque sa victime. Ah, ne les plaignez pas. Dans leur adversité, la mort, c'est l'espérance et c'est la liberté. L'on dit que l'esclave intrépide, sans armes, sans secours, par un art homicide, d'un éternel repos sait s'ouvrir les chemins. Cette langue interprète et lien des humains, de leurs mots épanchés douce consolatrice, il en fait l'instrument de son dernier supplice, et d'obscures douleurs à nos yeux attaqués tombent en l'engloutissant dans son sein suffoqué. Je vois les blancs frémir et, moins humain qu'avare, arracher l'Africain à ses tourments barbares, ouvrir l'affreux cachot, rendre son œil flétri, ce ciel pur, ce soleil dont les feux l'ont nourri. Il voudrait par les jeux ranimer sa tristesse, mais ces infortunés que la terreur oppresse, ou de bruit des concerts qui charmaient leurs beaux jours, sur leur chaîne étendue, restent muets et sourds. Alors un fouet cruel que la fureur déploie inflige à leur misère et la danse et la joie. De son tube fumant s'enivrant long trait, le négrier se reporte des yeux distraits. Ils sont noirs. La nature à ses âmes grossières refusa nos penchants.
nos vertus, nos lumières, esclaves abrutis par leur premier lien. C'est pour eux un bonheur de servir des chrétiens. Ainsi pensait Bellemare, une jeune africaine, fixe portant les yeux de l'altier capitaine. Les captives pleuraient. Calme dans sa douleur, elle seule opposait le courage au malheur. Tantôt les consolait d'un regard d'innocence, tantôt du juste ciel invoquait la puissance, ou pressait sur son cœur, en soupirant tout bas, sa fille, tendre enfant qui dormait dans ses bras. Et l'héroïque orgueil qui réprimait ses larmes, de sa beauté sauvage ennoblissait les charmes. Ô vous, dont les attraits, brillants comme les fleurs, de la rose à l'albâtre unissent les couleurs, blanche fille d'Europe, excusez mon langage, l'ébène pâlirait auprès de son visage. Mais qu'importe qu'il soit ou d'ébène ou de lys, d'un sentiment divin tous ses traits embellis, révèle un cœur tendre, en ses yeux, en son âme, l'astre qui la brunit a répandu sa flamme. Jadis le voyageur, à l'aspect du palmier, qui signalait au loin son chaume hospitalier, oubliait le désert et la soif importune, ce généreux penchant qui charmait sa fortune, la suit dans sa misère, et pour d'autres malheurs, sa pitié trouve encore des secours et des pleurs. Oui, ce don d'alléger les peines qu'on partage, de grâce et de pudeur se touchant d'assemblage, cet instinct des bienfaits par nos mots excités, femme, c'est votre empire, et voilà la beauté. L'impétueux Bellemare, sans s'abaisser à plaire, d'un insolent amour réclamant le salaire, obsède la captive, et souvent sa fureur mêle aux dons impuissants l'outrage et la terreur. Vain espoir, Néali, bravant sa violence, oppose à ses transports un dédaigneux silence. Vil esclave, dit-il, te verrai-je à la fois repousser mes bienfaits, insulter à mes droits? Un blanc souffrira-t-il ton mépris ou ta haine? Tes droits et tes bienfaits, lui répond l'Africaine. Où sont-ils? Est-ce donc mon pays désolé, mon époux malheureux de tes fers accablé? Nos tourments, notre exil sur un lointain rivage, et mon sein désormais fécond par l'esclavage. Oh ma mère, en tes bras libres j'ouvris les yeux, le grand fleuve, au sol noir accordé par les cieux, qui refuse son onde à vos mers étonnées, cachait dans ses replis nos tribus fortunées. Épouse de Sélim, près de lui chaque jour, souriait à mes vœux la fortune et l'amour. Ah, j'ignorais ta race et ses trames perfides. Tout à coup le bruit court que, d'esclaves avides, les blancs, fils de la mer, sont venus sur nos bords, de leur art séducteur déployer les trésors. Les blancs, c'est cri fatal, lançant parti contraire, armaient les nations, les familles, les frères. De mont en mont résonne en long rugissement, du bruyant avala le sombre roulement. Guerre, guerre, au butin le crime plein de joie, vol, et l'homme partout dans l'homme a vu sa proie. L'un, au sein des combats, où l'a trahi le sort, trouve la servitude en méritant la mort. L'autre, en son champ natal qu'a ravagé la guerre, pour un vil aliment est vendu par son père. Avec tous ses enfants, celui-là condamné, à ses accusateurs par les lois est donné. Les lois qui, graves à vous,
sur ce fatal rivage n'ont qu'un mot, l'esclavage, et toujours l'esclavage. Nous espérions encore échapper à ces mots. Almoron, dont l'empire embrassait nos hameaux, indulgent souverain, régna longtemps en père. Mais la hutte royale a vu votre émissaire étaler les colliers, les glaives, les mousquets, et ces liqueurs de feu qui troublent vos banquets. 100 esclaves paieront ces fatales richesses, et le courtier de sang, mêlant ses caresses, l'enivrante boisson qu'il tient de votre main, d'un exécrable impôt ravit l'ordre inhumain. Et nous, au doux éclat de la lune naissante, qui ranima du soir la brise caressante, sous les beignets en fleurs, au chant du bengali, nous dansions, un grand flot versé par Niali. Le lait et l'hydromel au doux plaisir invitent, et du gai tambourin les sons se précipitent. Tout à coup le feu brille et dévore nos toits, de la cime des monts et l'épaisseur des bois, du sein même du fleuve où rayonnent les flammes, fondent le glaive en main des ravisseurs infâmes. Au fracas du salpêtre, ils s'élancent sur nous. Tout subit leur lien ou tombe sous leur coups. Leur avare fureur saisit jusqu'à l'enfance. Nuit de crime et de deuil, nos vieillards sans défense pressaient, les yeux en pleurs, ses bras ensanglantés. On les égorgea tous, qui les eût achetés. Ainsi marche à l'exil la nation plaintive. L'incendie et la mort restent seuls sur la rive. De désert en désert, on nous traîne expirant. La fatigue, la soif, les sables dévorants allument dans nos flancs des douleurs homicides et disputent nos jours à des maîtres avides. Enfin nous découvrons ton navire fatal, prêt à nous arracher au doux pays natal. À cet horrible aspect poussant un cri de rage, un peuple tout entier se couche sur la plage, et, du soleil de blanc refusant le flambeau, au sol qui l'enfanta demande son tombeau. Vous paraissez alors, et votre main barbare, à son gré nous choisit, à son gré nous sépare. Dis-moi, tout ce que j'aime a suivi mes destins. Ah, pourquoi nous traîner vers ces climats lointains? C'en est assez, cruel. Achevez vos victimes, différez leurs trépas et prolongez vos crimes. Elle dit, et soupire les sanglots renaissants, trahissent sa faiblesse et troublent ses accents. Le farouche Belmare, à l'aspect de ses larmes, d'une chaste pitié ne connaît point les charmes. Va, laisse-la, dit-il, ivre de son pouvoir, et ton sauvage hymen, et ton vain désespoir, me plaire désormais ta vertu suprême. Je suis à mon époux, tu n'es plus à toi-même. Tremble, mais sa menace en vain frappe les airs. Moi trahir mon époux dans les fers? Ah, plutôt insensé, tu verras, lui dit-elle, l'ange blanc de la mort m'enlevait sur son aile. D'orgueil et de courroux ces mots transportés, l'ardent marin se livre à sa férocité, commande son supplice, innocent ou coupable, de chaînes, de tourments ordonne qu'on l'accable. Tout déplore son sort, ses bourreaux gémissants égarent de sein leur cou compatissant. Et sa fille, au genou d'un maître sanguinaire, s'écrie: Ah, frappe-moi, ma grâce pour ma mère. L'intrépide africaine excite leur courroux. Non, non, point de pitié, dit-elle, hâtez-vous.
n'épargnez pas cette beauté funeste, puisqu'elle plaît aux blancs, Niali la déteste. Déchirez, mutilez ces charmes odieux, et que je sois bientôt effroyable à vos yeux. Dans leur sombre demeure, où ces cris retentissent, les captifs menaçants sous leurs liens frémissent. Sélim lève sa tête, écumant, égaré. Il rugit, il agite un bras désespéré. Sur son front ténébreux, ses regards étincellent. Ami, qui veut me suivre au péril, qui m'appelle? Tous, tous, mordant alors le chanvre résineux, d'une bouche sanglante, il déchire ses nœuds. Libre, saisit un fer, dégage les plus braves, fond sur les oppresseurs. Armés de leurs entraves, déjà des blancs surpris, ils répandent le sang. 20 succès, quand revers change un art tout-puissant. La mort en plomb sifflant s'élance sur leur tête. Comme de verts épis sous la faux des tempêtes, ils tombent. En effet, Sélim même, abattu, expire. Infortunés, vainement leur vertu s'élève à ces exploits que notre orgueil publie. Morts pour la liberté, la gloire les oublie. Leur sang demeure esclave et leur triste lambeau, pourvu on le blasphème, et les mers portent tombeau. Au pied d'un mât cruel, africain enchaîné, dans une hymne de mort pleurant leur destinée, à sa langue plaintive ouvrait un libre cours, prête à lui demander d'homicide secours. Toutefois sur sa fille abaissant sa paupière, un moment il hésite. Hélas, elle était mère. Elle aimait trop encore pour mourir sans regret. Mais, quand Bellemare vainqueur à ses yeux reparaît, « Ah, dit-elle, aux fureurs de cette race infâme, quoi, j'abandonnerai ta fille et ta femme? Sélim, non, je saurais briser ce joug fatal. Enfant, réjouis-toi, sous le palmier natal, ce soir tu reverras le plus tendre des pères. Et toi, qui nous ravis jusqu'au nom de frères, qui pour nous opprimer cherche à nous flétrir, blanc, connais-nous du moins en nous voyant mourir. Vois par quelle vertu, sous ces fers qu'il abhorre, maître de son trépas, l'esclave est libre encore. Niali, sur ses filles à ses mots s'élançant, cruel par pitié, l'étouffe en l'embrassant, et, d'un effort terrible au jour soudain ravi, exhale en cri muet sa douleur et sa vie. Vaisseau, fatal vaisseau, témoin de tant d'horreur, puis sur toi les vents épuisant leur fureur, unir au fond des mers les bourreaux victimes. Mais quoi, le négrier, partout, souillé de crimes, sur des trésors sanglants porte une avide main. Français, vous tous, chrétiens, d'un commerce inhumain, qu'à ma voix dans vos cœurs naisse l'horreur profonde. Et vous, rois, vous sénats de l'Europe et du monde, quand, sous l'olive en fleurs reconnaissant nos droits, aux peuples affranchis vous promettiez des lois, sur ces vils trafiquants de jour de l'innocence, votre sceptre indigné déploya sa puissance. Achevez vos desseins. Rois, au milieu des mers, quel que soit leur drapeau, poursuivez ces pervers. Quoi, de vos pavillons au meurtre, au sacrilège, les lois prostitueraient l'auguste privilège. Ah, frappez, la patrie étouffera ses pleurs. Le sang de leur bannière efface les couleurs. Lignez-vous sur les flots, prêtez-vous le tonnerre. Quelle union plus sainte au trône de la terre,
peut du trône céleste attirer les bienfaits. Que l'Afrique, par vous ravir leur forfait, puisse adoucir ses mœurs, repeupler son rivage, et du bandeau des arts ceindre son front sauvage. Alors, de leur destin connaissant mieux le prix, le planteur pour les serres sur sa glèbe nourrie, saura par le bonheur féconder l'hyménée. Alors, ô liberté, sous ta loi fortunée, joyeux, viendront s'unir d'innombrables mortels. Le maître conduira l'esclave à tes autels, et le Dieu qui pour tous répand ses dons prospères, bénira ses enfants dans des peuples de frères.